Hurian itu hata, obason naing pukau tama parminggota, alanita parade marohata, marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Idama, au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan mapari ibana. Suang songoniau, mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Ali Tuhan debata pargogo na sohatulusan amanami saliling nililingna. Asini rohamdo na mangaramoti hami sian na selaon rasilasan waeng. Jala asini rohamdo na mangalehon barita naulii gabe hanguluan nami. Saya sima roham.
Saibuhai marohanami, jalalehot tadim nabadiai, asa huatu sihami, sude panogunogum, dohop pabahenam munabalgai. Payan mahatam di bagasa rohanami, asa mardame, jala sonang hami, jalam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita. Tangihok kamu ma patik nedebata, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari ma ulah hamu nasa siulaumu. Alai anggo ari pabituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula angko dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe namangibati hutam. Ai dina ono mari do topa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do, ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai, jala di parbadiai. Dia lapatan ni, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata di ajar nasian hata ni debata. Iko badiado hata ni debata di rohata. Jala ikor ringgas rohata, tumangihon, dohot mangguruhon. Ido sahatna, atong rak mangidugu kumahita, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Mare demahita.
tatopotima dosata. Ale de bata nami namarasiroha jalan abadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami rotu jolom, hu hilalah hami, rikod doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alanido ubahen na hupa serep hami diri nami sedarion di jolom. Jala hu parhatopot hami. Tungna jod-jod dohai manibil sian akadalamu nabadia, songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sia jolom alani dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamatian ni akapar dosa. Alai hamu bau ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hageduhon nami, dohot pangalasion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahotma asin roham di hami, marhite-hite panidangion dohot hagugoon ni todi perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun, tigor, jala daulat hami, marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasisaan ni dosa. Satoki dohu tadi koko, alaipa pungu-pungoku mahomuse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parmiar ni muruku, huta buniho bohiku satokin marado poko. Alai marhite-hite dengan basa saling nilingna, asiaku ho, ninna jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata nadi kicang. Amin. Marede mahita. Hatani dibata turpuk epistel di minggu tasadarion di enet sian Yohanes 10 ayat 10 sada sahatu ayat 10 tajahama marsikat sorin. Parmahan nadinggado angguau di siahon parmahan nadingganido hosana humopop akka biru-biruna. Nasona biru-birui, didape roh babiat, ditadikodo biru-birui, lau maporus. Gabe disoro babiati, mabiru-birui, jala dipaserakon. Aisi pangan gaji do ibana, naso sumarihon akka biru-birui. Au do parmahan nadinggan, ditada do akka nadiau, jala ditada nasida doau. Songon amai na tumada au, jala ahu tumada amai. Jala huseaho do hosaku, humopop biru-birui. Aduh
ima sahatna. Martua do aka na tumangihyo kata ni dibata jala na upeopsa. Amin. Marede mahita. Tidako maha porsiao tai songon nahi na tidako ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siantodi porbadia adorang sohabubuhan. Ido tu hata na tu maun na bernit di panguhuman ni silatus. Nama tetar pajal ibarat di hau pinersilang. Na tua tu banatoru rang ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik ke surgo. Lau hudul tu siamun di bata Jahoba. Amanai pargugo naso hatu dosani. Di sima ibana pa yung mamlaksoko tu tanoon. Mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato paniala Kristen akka na badia, dohot dihase saani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Pinasa mati itu remaja.
Tabegema dikting di mingguta sadarion. Salam. Horas madihita saluhutna. Titing huria manang warta minggu papituhon dung Trinitatis tanggal 10 Juli 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, marlas ni roha mahamu totong di bagasan Tuhani, hulahi madok marlas ni roha mahamu. Tersurat di Filipi 4 ayat 4. Na meragam na parjulo. Parhusoran ni pangulan nagok tiki, sada titik sada. Di minggu sadarion di parmingguon pukul 10.00 WIB di Patu Pahuriata do ulaun paborhaton amang padita Arjunsa BT Tapubolon huhut pangojak konon ni Inang Diakones Dewi Sartika Boru Simanukalit di Huriata HKBP Cicantung hinobasan ni Distrik Walu DKI Jakarta. Sada titik 2 duksipul parmingguon diuduti dohot acara pertamueon manang ramatama maringanan di gereja ni dohotan yaka utusan hobar tu udangan naung di pasahat. Sada titik tolu siala naso terbahen patupahon ulaun pakubasion di ruang aula di tikion parmingguon remaja manang dohot umum di minggu sadarion pukul 15.00 WIB di pasada dohot parmingguon
di pukul 10.00 WIB. Di hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 naroon parmingguan remaja manang parmingguan umum mulak songon nasomal masuk pukul 15.00 WIB. Paduahon cuti melahirkan hobar tunaung sidung madalani obas cuti melahirkan inang Padita Mega Masria Borusiagian mamuka di hari Rabu tanggal 15 Juli 2026 mulak makobasi mamuse nasida di Huria. Patuluhon maka tidakkon haporseaon marsangga-sangga. Di minggu sadarion di permingguan pukul 10.00 WIB di patupa Huriata do pakobasion maka tidakkon haporseaon marsangga-sangga tu dua halak naposo. Ima sada Kristiani Sirait naro sian Huria Rom Katolik. Dua Esther Pasaribu, nama nopang sian HKBP Resort Laguboti, marhite surat pangidoan natinongos nasida. Paupaton, ruhut parmahanion dohot pamisangon ni Huria manang RPP HKBP. Hobar tu panakasion na pinatupan ni parhalado, mamuka minggu sadarion, hona ruhut parmahanion dohot pamisangon Huria ma, Saur Marlina Boru Simarmata, siala majalo pasu-pasu marbagas di Huria, naso sapoda dohot HKBP. Alamat Jalan Pondok Sari Raya RT 10 Sada RW 10 Kalisari Wek 10 Sia Kalisari Opat Palimahon Seksi Perempuan Huria Manang SPH. Di hari Jumat sahat hari Sabtu tanggal 24 sahat tanggal 25 Juli 2026 naroon di Patupado PPD Expo 2026 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di sopo marpikir borhak do utusan di seksi parupuan Huria manang SPH Madohotisa paunopon seksi pendidikan. Pada hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 yang akan datang, gereja melalui seksi pendidikan akan memberikan apresiasi kepada siswa berprestasi, yakni SD kelas 6, SMP kelas 9, SMA manang SMK kelas 12 dengan nilai rata-rata minimal 89,0. Kepada siswa jemaat HKBP Cijantung yang berprestasi, agar menyerahkan berkas ke sekretariat gereja. 1. Fotokopi rapor semester genap. 2. Fotokopi buku ruas. 3. Menunjukkan rapor dan buku ruas yang asli. Penyerahan berkas paling lambat hari Senin tanggal 20 Juli 2026 pukul 17.00 WIB. Papituhon, ucapan terima kasih. Marhite titingon Huria Pasahaton Mauliate tu panitia tahun transformasi HKBP dan Pesta Gotilon tahun 2026 bidang pemberdayaan dan kreativitas naung Pasahaton satu set bunga altar di perminggota sadarion. Lauson ma koreksi tunatar surat di lembar warta. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan saminggon, akatiting nasing boy mata jahat di lebarat tikting naung adong di hitabe. Sai di pasu-pasu debata mahita di sude panggulmiton ni ngoluta. Nuaing pinasa matiki tu badan suara nafiri, los diruti manon paduan suara parhalado dohor keluarga HKBP Cijantung. Gue sorot.
Dari sini ternyata. Nah, yuk. Siapa? Wih, video Itu jadi kok penjual. Paradi jalan prasahatma piliata ima pilian sadaa dot sadabi tapasahat mai hut marede sian buke di nomor 362.
Dame ni debatana sumurong sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita manginang. Hami padita Sakaria si majutak. Inang buru manurung. Noaing mangulang gabe sekretaris distrik Walu DKI Jakarta. Obar tu penugasan ni amang preses na di ulau sadarion ala adong tulu ulaon di tonga-tonga di distrik na iko paborhato dohot mangujakon aka parhalado padita ala ni hamima di utus amang preses sekretaris distrik rab dohot MPSD ima mangsintua andar siburian. Alania manginang sahab matabe sa namang preses tu hita saluhut na horas marhita. Hatani debata mamakulingi hita di minggu sadarion imana tersurat di Ester Bidusia ayat 10 sada sahak rodi ayat 10 sia. Songonoma didok disi. Laos di ari nasasadai sahat do bilangan di jolma aka nabi nunu di bagasan hutasusan tu adopan ni rajai. Dungi nina rajai ma tu si Ester jolmanai. Nunga dibunuh halak Yahudi di hutasusan 500 bawa. Diredepot dohot na 10 anak ni si Haman. Aha ulaning binahen nasida diluat ni rajai akan na asing jala ahadope pangiduammu ikon lehonod doi tuho jala ahadope sihol ni roham ikon pasautot do dungi ninda siesterma molo tung denggan di rohani rajai sai di loas rajai manang mersugut halak Yahudi akan na disusan mangulahon hobar tu pareta sadarion asa digatung nasida na 10 anak ni si Haman tu hau. Jadi di dokor raja ima ikosongoni bahenon. Pare taipe dilehod do disusan. Jala na 10 anak ni si Haman digatukod doi. Nang di hari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akan na disusan. Jala dibunuhi disusan 300 salak. Alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Alai yang go pasi-pasi ni halak Yahudi akan na diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosan nasidai gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak na makagigihon nasida 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Ima namasa di hari 10 tolu bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulan ni. Gabe dibahen nasida mai hari panggalangan dohot lasni roha. Alai anggo halak Yahudi akan na disusan marpungu do di hari 10 tolu dohot 14. Jala marhasonangan di hari 15 bulan ni. Jala dibahem mai hari panggalangan dohot lasni roha. Dibaheni anggo halak Yahudi akan namaringan di akahuta pagaran hari 10 bulan Adar dibahen nasida hari lasni roha panggalangon dohot hari raya laos masih piringan nasida disi ganuptu ale alena ima sahatna amanginang jongjong mahita saluhutna rim mahita jongjong mauliate hudul mahamumuse perkataan pendeta Sakaria Simanjuntak ternyata memiliki kuasa. Jongjong mahamu dungi, jongjong kamu.
Alai naneng dohonon ubal gasian hatani jolma, ubal gasian hatani pardita sakarya simbajuta do ianggo hatani debata. Ido na parjolo naneng dohonon marhite turpukon. Alani firman Tuhan, perkataan Tuhan jauh lebih berkuasa. Ai huaso ni debata na balgaido na tarida, jalaido na taida na masa di turpukon. Allah merubah penderitaan, mengubah kesusahan menjadi sukacita. Idoban na topik ta ima bangso naikom marulupolop na sida alanyaha ala dipauba debata penderitaan gabe lasni roha. Amanginang hiado hamu malua siya paramaran. Hiado ate. Las doro hamu malua siya paramaran. Las. Somal na halat na maralas ni roha tabado semangat na mula-ulaw. Alo nga maluay ba na siyan paramaraan. Halak na maralas ni roha tabado burjuna. Alam maluay ba na siyan paramaraan. Halak na maralas ni roha alam maluay siya paramaraan tabado tikina lau bersaksi makatidakon nangululuzoy ba na pabuah-buahon patorakon nani adupan na nani hilala na pabahenan ni debata di nguluna jala halat na maralas ni roha ditugiho dodongan na rak martangiang jala deba ditugiho dodongan na rak mangan manang di traktor dongan na alam maluay ba na siyan parmaraan. Ima dampak ni las di roha malua sian parmaraan. Alai lausong ni do nang hita sude na malua do hita nang siya parmaraan. Ay las ni roha na balga di halak Kristen ima ala naung disesa Tuhan Yesus dosata. Itu sukacita yang paling besar bagi orang percaya karena dosanya telah diampuni, dihapuskan oleh Allah melalui Yesus Kristus. Alanido gabe ringgas kita memuji debata. Alanido bana gabe rikot kita mengului hatani debata. Jala alanido dakta halupahon dengan bahasa ni debata. Jala alanido bena ikon ulahonota hatani debata. Ay nunga di sesa dosata. Olano suku-sukun amanginang ay doho do dosamu na tahe di sesa tu hatai. Anak-anak remaja tadi ikut gak dosa kalian dihapuskan oleh Tuhan? Ikut ya. Sudedo hita makaporsjai dohot do dosamu na di satu hatai. Dohot. Atau suku-sukun hamun waing halak pardosa do manang halak nabadia. Dohot do dosamu na di satu hatai. Dohot. Atong halak nabadia do hamu manang halak pardosa. Nadia do tahe. Halak nabadia do manang halak pardosa. Pardosa. Hape nakingat iki maka tidak ko kaporsiaw kita madokon au porsia dito di parbadia jala adong sada huria parpunguan ni aka nabadia. Jadi sasitong na hamu amanginang halak nabadia do manang halak pardosa. Nabadia. Berarti dah ngadong bedosamu. Waduh. Halak nabadia do ita manang pardosa. Ima amanginang ada memang dua status orang percaya dan itulah salah satu pengajaran dogmatika yang diajarkan oleh Martin Luther dengan pernyataan Simul Justus et Peccator yang mengatakan bahwa orang Kristen itu, orang percaya itu dia adalah orang yang sudah dikuduskan oleh Allah. Tetapi selagi dia masih hidup di dunia ini, dia juga adalah pendosa. Alani halak perdosa do hita, naung pinarbadiaan ni debata. Ido hitaon, dua statusta di ngulun. Jala ido mabelas rohata, ala disesa dosata naung diperbadiai hita. Maka kita pun bersyukur dan juga memuji Tuhan atas segala hal yang telah kita alami di dalam kehidupan ini. Amanginang bersyukur kita diberikan Tuhan ingatan, memori
Karena mengingat adalah sebuah anugerah, itu adalah pembentukan identitas. Rikotia dohita mangingot, marningot. Dalam hal spiritual, setiap kita mengingat pertolongan Tuhan, setiap kita mengingat perbuatan Tuhan, maka kita menjadi semakin paham akan arti bersyukur. Setiap kita mengingat perbuatan Tuhan, maka kita akan semakin paham arti bersyukur. Alani holan akan marningot dengan bahasa ni debatado nau boto madok mauliate. Molodang diingot na binahin ni debata di ngoluna, imau banaga bidang bersyukur. Termasuk do molonunga pikun, lupa ingatan. Berarti mereka pun akhirnya lupa untuk bersyukur. Oleh karena itu, selagi Tuhan memberikan ingatan kepada setiap kita, hendaklah kita bersyukur. Madok mau lihat, maka ingatlah segala perbuatan Tuhan. Itonga-tonga ni ngolum. Alam molodak tahingoti ida mabay madabu jolma nang tugijang ni roha. Ido bay di dokala si patang mulumur ay so di ingoton na tama. Ay so di ingoton na julu hacita nonina. Wala gijang rohana misalnya. Oleh karena itu mengingat itu adalah sebuah anugerah yang membuat kita mengenal diri dan mengenal Tuhan. Dan yang akhirnya membuat kita bersyukur. Songoni mana masa diturpuko na manginang. Namarlas rohado bangsa Israel, bangsa Yahudi merayakan hari raya Purim. Merayakan hari raya Purim. Puasa merayakan hari raya Purim karena Haman, seorang perdana menteri Persia, pada waktu itu yang telah diangkat oleh Ahasweros, telah merancang dan menentukan waktu untuk menghabisi, membumi hanguskan semua bangsa Yahudi. Jala dito tuho maarina di hari 10 doho 14 di bulan Adar, sekitar akhir Februari, Maret. Sudah ditentukan waktunya. Ima marhite-hite pur. Pur dari itu artinya batu undian. Pur, batu undian. Jadi hari raya Purim itu mengingatkan mereka bahwa pernah terjadi melalui batu undian untuk menentukan waktu bahwa umat Yahudi harus di bumi hanguskan. Ima hari raya Purim, jelasin hata batu undi doi. Maka peringatan akan kebebasan umat, peringatan atas pertolongan Tuhan kepada mereka atas maut, pembantaian massal yang telah dirancang oleh Haman menjadi hari kemenangan. Imai hari raya jala ima rikotna nasida marningoti. Sai di paingot-ingot nasida dua na jolo nganeng mago hita sude. Na jolo hita nganeng ikon mitop hita sude. Alai ropang rupion ni debata. Tu hita. Ido benagabi mangulu hita. Ido benagabi adong hita nuai. Itulah makanya mereka bersuka cita. Marhiti ahai ketika itu memang melalui Esther. Esther ima sahalak paropuan Yahudi nama cai uli rupana dohot parangena. Naung terpilih ibana gabi ratu ni Raja Ahasweros di kerajaan Persia Tikii. Dunggabe Perdana Menteri si Haman nakin gabi tubuh dogi jang roha di ibana. Adong maaturan ganung mamolu si bana. Setiap dia lewat, orang-orang di sekitarnya termasuk orang Yahudi semua harus tunduk menyembah dia. Karena harus tunduk menyembah seorang perdana menteri yang lewat. Tetapi pada waktu itu memang Mordekai, ayah angkatnya Esther, tidak mau untuk tunduk kepada Haman. Dan ternyata akhirnya Haman pun benci melihat Mordekai. Dan karena bencinya dia cari tahu siapa itu Mordekai. Dan ternyata dia tahu bahwa Mordekai itu adalah bangsa Yahudi. Akhirnya
dia pun semakin benci. Karena apa? Karena ternyata dulu Israel, orang Yahudi memerangi orang Amalek karena ternyata Haman itu adalah orang Amalek. Maka nunga sogoro hana tu Mordekai di bawah musik bangsa Yahudi, bangsa nama morangi nasi dari ki. Akhirnya bertambahlah bencinya. Yang tadinya hanya mau membunuh si Mordekai, tapi akhirnya dia datang menjumpai raja dengan berita hoax yang mengatakan bahwa orang Yahudi itu tidak sama hukumnya dengan kita. Mereka itu menjadi bangsa pengganggu di kota kita. Maka berilah saya izin untuk membumi hanguskan mereka. Dan akhirnya raja pun menyetujui. Imai itu Tuhan nak ngani arina untuk membumi hanguskan orang Yahudi. Dan berita itu akhirnya sampai kepada Mordekai. Dan akibatnya Mordekai memberitahukannya juga kepada Esther. Ido Rosi Esther mempertaruhkan nyawa untuk menjumpai Raja Ahasweros. Karena pada waktu itu siapapun tidak boleh datang menjumpai raja jika tidak dipanggil. Jika ada orang berani datang ke halaman raja pun dia bisa mati. Dia akan dihukum mati pada waktu itu saja. Oleh karena itu dengan mempertaruhkan nyawa, dia lebih dahulu berpuasa hingga 3 hari. Sehingga akhirnya ketika Esther datang menjumpai Raja Ahasweros, maka Raja Ahasweros pun menerima dia jala disukuma ayaha narikot horoa. Dan akhirnya Esther meminta kepada raja agar mereka boleh membela diri, agar bangsa Yahudi boleh membela diri di tempat mereka dan dimanapun mereka berada di dalam kerajaan Persia pada waktu itu. Maka akhirnya raja pun menyetujui. Oleh karena itulah keputusan memang akan tetap harus berjalan tanggal 10 Tolu 14 di bulan Adar, bahwa pembumi hangusan orang Yahudi harus tetap berjalan. Tetapi Esther meminta supaya mereka mampu boleh membela diri. Dan pada akhirnya orang Yahudi pun membela diri. Ala ni mau bana diturpukon, pola sampai di pamate halat Yahudi. Oparan ni si Haman, dohot akan na magkagigihob bangsa Yahudi sampai 75.000 halak. Dalam konteks membela diri. Yang tadinya orang Yahudi yang harus dibumi hanguskan, akan terjadi pembunuhan massal. Tetapi akhirnya melalui permohonan Esther kepada raja yang dikabulkan, maka akhirnya umat Yahudi yang akhirnya membumi hanguskan orang-orang yang membenci umat Tuhan itu. Marningotomma bangsoi marlas ni roha. Ido terbukon. Ala mulut aja anak itu buku puasa oleh berita pembunuhan itu kan ibunuh tulu ratus, ibunuh 7.000 sekian, ibunuh museum, ngiri terbuka kan itu noeng. Nah oleh karena itu pembunuhan itu bukan berarti dalam rangka sekedar hanya untuk memuaskan keinginan, tetapi karena memang sudah ada peraturan pada waktu itu orang Yahudi yang harus dibumi hanguskan, tapi akhirnya mereka dapat kesempatan untuk membela diri, maka akhirnya mereka pun membunuh orang-orang yang membenci orang Yahudi yang 75.000 orang itu tadi. Imam Abai Marlas ni roha bangsa Yahudi, dan itulah hari raya Purim yang harusnya mereka yang harus dibumi hanguskan, tetapi Tuhan memberikan kemenangan kepada mereka. Gabi marolop-olop nasida, Tuhan memberikan sukacita kepada mereka. Ay dang saut nasida pidom, dang saut nasida mate. Alay justru gabi mangulu nasida marolop-olop manasida, madok mau lihat tu debata. Las rohana sida, jala imau banalas rohana di batuduhon. Marhite-hite napatupa panggalangon. Mereka makan bersama. Jala pola dodak pola makan bersama. Mamiring nasida, masih piringan. Nahulopon hutaruhot tu piringi tu jabuni dong aku, hu piringi tu jabuni ale-aleku. Imam olo di alabata adong na jul istilah mamiring kan? Mamiring manaruho si panganon na tabu tudongan.
Itu adalah bentuk dari sukacita dan itulah yang terjadi dalam konteks Nats ini. Mereka ingin berbagi sukacita yang awalnya mereka sudah hampir putus asa bahwa mereka akan mati, tetapi ternyata Tuhan memberikan kehidupan yang harusnya mereka sudah di bumi hanguskan, tapi mereka beroleh kemenangan. Ala nilasni rohanaima nasida patupahon hari raya Purimi, dan itu menjadi perayaan mereka secara berkelanjutan karena di dalam ayat selanjutnya ayat 20 dan seterusnya akhirnya dikirimkan surat kepada semua orang Yahudi agar hari raya Purim itu menjadi hari raya besar yang harus dirayakan setiap tahun sebagai hari pembebasan, hari sukacita. Amanginang dia donan yang dohonon iturpukon waing tuhita. Nah, berjolo bahwa memang semua orang punya kisah tersendiri. Semua orang punya kisah tersendiri, mystery of life. Kita punya. Sering kita melewati derita dan duka yang sebenarnya kita tidak mampu lagi untuk melewatinya. Mungkin kita tidak akan mampu lagi mengatasinya. Atau mungkin kita sudah menghadapi jalan buntu. Hidup terancam, putus asa. Tetapi Tuhan hadir menolong pada waktu yang tepat. Boydo dipakai debata manangi sepejolma perhitianna lau patuluson sakap ni debata. Persoalan na taingot do ditiki jalan ngebuntu pikirata alai roh halak di lehot debata gebe jupang dalan. Nunga pala frustasi hita sa sitong na ngahirane ko mate nama hita pakilalata alai adong dala di patuduh debata gebe malua hita. Alai taingot do kondisi na songoni semua orang punya sejarah perjalanan yang berbeda-beda dan pasti pernah mengalami hal yang demikian. Bahkan kami sadiri petiki mahasiswa, alhami parsipahutar, na tua-tua nami berkebun honas. Ya do di tahun 2002, adong pengalengan honas di hutan nami. Kemudian pengalengan itu tutup. Tapi penghasilan utama honas do. Molo nga tutup pengalengan berarti dang merdala behonas. Molo dang adong behonas berarti dang adong behepeng. Habis gua tingkat 2 uti kilau tu tingkat 3 nama kuliah. Roma telepon siya kuta madokon. Dang adong behepeng, taham majo, pabua matudo semmi. Babuana mo, HP neng manggarar ruang kuliah nama, HP peraturan di kampus mo dang digarar sebulan uang makan, dang luas manga dia serama kan. Itu dia nama mangan. Pusing. Akhirnya tiap malam saya berdoa di kamar itu. Tengah malam saya pergi ke gereja ruang ibadah cepel, berdoa saya di langgatani sakalaku to ngaborngin. Daku bawa tapi madok mana ngahabe. Waktu itu saya sebenarnya sudah hampir putus asa mau mengatakan ya udah saya pulang saja enggak usah lanjut kuliah lagi. Tapi saya bilang dalam doaku Tuhan udah nambah jua tu son. Balani ba sa guru lo meneroham mau ko mulak biar ba mulak melodang ba asima roham. Itulah doaku waktu itu waktu mahasiswa. Seminggu berjalan, belum ada jawaban. 2 minggu berjalan, belum ada jawaban. 3 minggu berjalan di telepon, waduh adong do uang asramai, uang kuliah. Tang adong do bisa bermacam katanya kan. Gimana ini? 2 sebulan tidak ada juga. Berarti ya udahlah bulan depan gak makan lagi ya. Ima dalam sebulan na mau. Setelah hari terakhir menurut saya itu udah frustasi. Tiba-tiba di kampus dosen saya memanggil. Disojo katanya. Ketika dipanggil akhirnya ada orang yang mengirim uang untukmu katanya. Wah, sianise. Adong ma, ngamar jaji hami dak pawoku inna kuarna. Batong, babeno ko majaloy, bagaimana aku mempertanggungjawabkan? Nah penting kuliah mau denggan katanya. Ya udah akhirnya saya terima. Melebihi dari uang semester. Melebihi dari uang semester, tiap semester. Dan akhirnya sampai tamat saya menerima itu tiap awal semester. Saya menerima uang bantuan itu dan saya tidak tahu dari siapa. Saya telepon semua keluarga, tidak ada mengirimkan uang. Saya telepon kemana-mana, tidak ada yang tahu. Baru saya setelah pendeta 10 tahun, baru saya tahu siapa yang memberikan.
10 tahun setelah jadi pendeta, waktu itu dari mahasiswa, baru saya tahu siapa yang memberikan. IP ya itu hanya karena tidak disengaja, tiba-tiba akhirnya meletuk, akhirnya aku tahu. Puji Tuhan. Oleh karena itu, mengingat hal yang demikian, tentu membuat saya tidak akan pernah lupa untuk bersyukur. Mengingat pertolongan Tuhan dari yang saya tidak duga, yang dari saya tidak tahu, bahkan tidak saya pernah berpikir bahwa Dia akan menolong. So, saya tidak pernah ketemu sebelumnya dengan Dia. Entah dari mana saya waktu itu Dia tahu, dan akhirnya keadaan pun demikian, dan akhirnya pun saya hingga saat ini mengingat saya waktu mahasiswa selalu bersyukur. Dalam semua hal keadaan yang kita alami, dalam keadaan terhimpit, bahkan dalam keadaan putus asa, tentulah tangan Tuhan bisa menolong kita melalui siapa saja. Melalui tangan Tuhan kita akan ditolongnya. Atik pesipata hita dodak sabar, paimahon asin rohani debata. Sipata do heranong bobonosa kita, heranong madate hita, alai diurupi debatado ditikina. Amanginang, itulah yang terjadi juga yang dialami oleh orang Yahudi di dalam nats ini. Mereka yang sudah hampir frustasi itu akhirnya mengalami sukacita. Alanido dang boy di bendung be lasti rohanai. Mereka melakukan penggalangan, mangan-mangan na sida, dohok masih piringan. Songoni dohalat namar lasti roha kan? Orang yang bersukacita dia tidak bisa disembunyikan sukacitanya. Dia pasti akan menceritakannya. Atau paling tidak dia akan ajak temannya untuk ngobrol-ngobrol. Dia akan ajak temannya untuk ngopi. Hanya sekedar untuk bercerita. Karena kalau tidak diungkapkan, rasanya sukacita itu tidak komplit rasanya. Alanido ikut di hatahodo akan nadingkan nabi nahini debata. Jala ido na nang tugihonon na tuhita. Nang dibaga sa tikyon. Hatahomma, pabuoma akan nabi nahini debata tuhita. Bukan harus hal-hal yang spektakuler. Bukan harus hal-hal yang luar biasa besarnya. Asa ikut berita honoton. Aiguk di pastupa debata di ngolut tahun. Met alai tung macai arga situtu. Di 3 bulan yang lalu juga saya sudah ada penyakit. Dan saya sudah berobat sampai 5 tahun. Tahun 2020. Dan saya stres setiap hari mengingat penyakit ini. Ternyata hanya tiba-tiba tanpa sengaja di rest area saya berjumpa dengan seseorang. Yang pada awalnya ini tidak siapa-siapa sebenarnya. Orang tidak menganggap begitu peduli, bahkan orang dianggap ketika menyebut namanya, si pangadu itu kangoladui dan seterusnya. Pasti tidak suka melihat orangnya. Tapi ketika itu bertemu dengan saya, pas cerita-cerita, dia akhirnya membuka jalan. Istri saya kepala bedah di rumah sakit ini. Kalau soal penyakit itu saya tahu dokternya siapa katanya. Dia sendiri yang nelpon dokternya, dia sendiri yang nelpon kepala rumah bedahnya, dia sendiri yang menentukan kapan saya datang. Akhirnya cepat sekali penanganannya. Itu di luar dari ekspektasi saya, di luar dari apa yang saya pikirkan. Yang saya sudah 5 tahun stres, ternyata dalam sekejap bisa hilang. Bukankah itu adalah sebuah anugerah yang luar biasa? Itu adalah pertolongan Tuhan. Ngau pikir tokenai salpo nama rapor tibion, gitu kan? Tapi ternyata tangan Tuhan bisa menolong kita. Bahkan terkadang memang jantung kita, ketakutan kita yang bisa menghantui kita. Seperti pernah kejadian saya baru-baru datang ke Jakarta ini, saya tidak tahu jalan khusus Transjakarta, saya tidak tahu khusus yang mana jalan ini, yang penting lewat saja. Waktu di Cawang, tiba-tiba saya lewat, ternyata itu jalan yang tidak boleh dilewati oleh kendaraan, hanya Transjakarta. Saya dipirit sama polisi matong kan? Dipirit yang polisi, dipirit di Cawang. Saya bilang, mate mahita, aku bilang gitu. Mate mahita. Kemudian anak saya waktu itu masih 3 tahun, dia bilang, kok mati kita pak? Katanya. Oh iya, saya bilang. Setelah menjumpai polisi, saya bilang, saya mohon maaf, saya salah, saya tidak tahu jalan ini. Saya mau ke puncak ada pelayanan, saya ini pendeta, ini KTP saya. Oh Bapak pendeta, ya udah. Lain kali hati-hati pak, itu bukan jalan umum, lewat saja katanya. Disuruh do lewat, mau berangkat kan? HP naki kudok, mate mahita. Ketakutan ini terkadang membuat kita justru benar-benar mau mati gitu kan.
Padahal sesungguhnya tidak harus mati. Justru Tuhan bisa memberikan jalan khusus untuk menolong kita. Karena memang pada waktu itu posisi saya bukan mau jalan-jalan, bukan mau apa. Memang murni saya memang ada tugas pelayanan waktu itu di puncak. Tapi saya tidak tahu jalan itu. Ya udah Pak, hati-hati lewat saja katanya. Itu adalah sebuah anugerah yang luar biasa. Meskipun hal-hal yang kecil seperti ini tentulah boleh kita ingat dan kita syukuri sebuah hal campur tangan Tuhan di dalam kehidupan kita. Oleh karena itu kita akan selalu mengingat segala hal yang diperbuat oleh Tuhan dalam hidup kita melalui orang-orang lain, melalui manusia atau tetangga kita, bahkan melalui siapapun boleh dipakai Tuhan untuk menolong kita. Oleh karena itu kita harus bersyukur setiap mengingat perbuatan Tuhan di dalam hidup. Rick Warren pernah menuliskan, Anda ada bukan karena kebetulan, tetapi Anda ada untuk suatu tujuan yang telah ditentukan oleh Tuhan. Hal itu mau mengatakan bahwa setiap kita ini telah ditetapkan oleh Tuhan untuk suatu tujuan. Demikianlah kisah Esther itu. Sebenarnya dia adalah orang Yahudi, tetapi dia bisa mengikuti kontestasi pemilihan ratu di Persia. Dia menyembunyikan identitasnya. Dia tidak jujur sebenarnya menunjukkan bahwa dia adalah orang Yahudi. Dia seharusnya tidak bisa ikut, tetapi dia menyembunyikan identitasnya. Akhirnya dia terpilih di sana menjadi ratu. Dan lihat, ternyata Allah punya rencana khusus untuk dia. Melalui dia, akhirnya keselamatan bagi bangsa Yahudi itu terjadi. Bentuk pemeliharaan Tuhan dari sesuatu yang tidak mungkin, tidak masuk akal, bahkan di luar dari dugaan, itu boleh terjadi. Dan itulah yang kita percaya, itulah yang kita imani di dalam hidup ini. Alani ingot masudedo hita arga jalan marguna di tikina. Sudedo hita arga jalan marguna di tikina. Sadok dangadong halak naso marguna. Oleh karena itulah tidak ada alasan bagi saya untuk sombong. Karena apa? Karena kita semua sebenarnya punya dampak pada waktu yang tepat, di masa yang tepat. Saya memang sudah menjalani pendidikan sampai S2, tetapi saya tidak boleh mengatakan saya lebih hebat dari orang yang hanya tamat SD. Buktinya, saya pernah mengenal orang yang tamat SD. Dia pekerjaannya tukang tempel ban. Ketika ban sepeda motor saya kempes, saya sudah S2, ternyata saya tidak bisa menempel ban sepeda motor saya. Saya harus minta tolong ke yang tamat SD itu untuk tolong dulu tempel ban motor saya. Dari situ saya bertahu ternyata saya tidak boleh menganggap diri saya lebih hebat dari yang lain. Tetapi semua kita berguna, berpotensi pada porsi masing-masing. Dan gabe jago sian tukang tempel ban ini ternyata di bidangna. Alayat tong tukang tempel ban, jangan diajari saya soal berkhotbah, soal liturgi, soal Alkitab. Beda tong kan? Semua kita punya porsi masing-masing. Dalam hal itulah kita saling menghargai yang satu dengan yang lain. Dan itulah posisi Mordekai. Dan itulah juga posisi Esther. Mereka itu punya posisi masing-masing mengambil bagian di dalam penyelamatan umat Yahudi. Ketika ada rencana Haman untuk membumi hanguskan mereka. Tapi melalui mereka akhirnya beroleh keselamatan. Kemudian Bapak Ibu Saudara-saudara, hal yang mau dikatakan oleh Nats ini adalah, jika engkau berhasil melewati masalahmu, jangan pernah melupakan sesamamu. Jika engkau berhasil melewati masalahmu, jangan pernah engkau melupakan sesamamu. Apalagi orang-orang yang mendukungmu. Ai molo soadong halak na asing dang hebat tita. Ala na dong dudong ato benang hebat tita. Anggo hola sa halak tado ditobakan dang adong guna te hebat dakan. Hola kita do dang adong saingan. Ala dong dongan, adong usia na mangurupi, adong na mendukung. Itu yang membuat kita hebat. Dan itulah yang dirasakan oleh Esther. Ketika dia menjadi ratu, dia tidak lupa kepada bangsanya. Bahkan bapak angkatnya Mordekai juga mengatakan, molo dang diurupi hohami, ingot dah hope halak Yahudi do, mati do hosugut. Itu adalah peringatan dari seorang ayah, sekalipun perkataan itu adalah keras. Tapi itu mengingatkan bahwa jika engkau di posisi yang nyaman,
ingat engkau juga harus menjadi berkat. Engkau harus berdampak bagi semua orang. Itu yang hendak dikatakan. Dan yang kemudian, jangan pernah menyia-nyiakan jabatan. Jangan pernah menyia-nyiakan posisi. Jika engkau sedang memiliki posisi, hendaklah engkau berguna bagi sesama. Jangan buat kekuasaanmu itu menjadi awal kesombongan. Seperti Haman tadi. Ketika dia diangkat menjadi Perdana Menteri, akhirnya ada kesombongan bagi dia. Dan akhirnya dengan seenaknya mau membumi hanguskan orang hanya karena benci sesaat. Hanya karena tidak suka, tidak disembah oleh orang. Oleh karena itu, gunakanlah posisimu untuk menjadi berkat bagi orang lain. Malo-malo mahita, marbisu mahita di tonga-tonga di parnguluan dalam ruduton. Khususnya dengan keadaan kita yang saat ini, di negara kita, di dunia ini, memang kita diajak untuk berhikmat. Pintar-pintarlah membawakan diri. Pintar-pintarlah membawakan diri dalam berbagai situasi, dalam keadaan yang kita alami hingga saat ini. Atong di pasu-pasu debata mahita, Yusidia kaulota dalam marlasti roha mahita, ingok mana binahin ni debata tuho. Selama engkau mengingat perbuatan Tuhan, maka selama itu engkau pasti bersyukur. Jala marulu-pulu. Amin. Mauliate maali debata dihatam naung sahat tuhami di tikion. Maragam dututu di bahai kocara lau palua hok kami. Atik pesipata nunga bobono sak kami daku boto hami bedia dala sidadanan nami sipata nunga pusok hosa nami. Jala nunga naing maddele maddate mahiu hami. Ala niakan namasa di parnguluonon. Nakapikirak kami sipata. Alay say di palua hodo hami. Jala di luas basam. Alay say paingot-ingoton nami may. Dia kana met nang nabalga na binahemu di hamion. Sa luhut na'y marguna marlapatan. Laho pasikopon parnguluon nami di hasianganon. Alani mauliate madiho. Diari sadario din ang sahat hatami. Itonga-tonga nami. Sude mahami manadda diri nami. Sude mahami marningo pardalanan ningulu nami. Jalo sude mahami tahemat do mauliate. Di pangurupyomu, doho di pabehenammu tuhami. Ay ise mahamion niyan, alay say diasi hohami, di haholongi hohami, jala lumubi tahe, di sesaho dosa nami, imalas ni rohanami na ubalga. Atok saliling mangulu hami, marulupuluk matod dinami, lau mangului ho, doho mamuji pasangapoko. Pasu-pasu huriamon, resoton, dinalau patulus sa luhut akasakap na dinggan, homa, na mga leho bisuk tu naposom padita songoninang parhalado rabdohot ruas ni huria asa saurdot sadala kami lau patuluson akan nadinggan bain sangap di guarmo jala dia diari sadarion di disakapi huriam acara paborhaton naposom dohot mangujakon naposom sai homa na marsuru nasida ay hodo tutu napuna huriai. Atong sa guru tu lomo ni rohamman ay kosaw marhite-hite akan naposom asalam uli denggan huriaon bain sangap di guarmo. Jala sude mahami tahe marlasi roha di saluhut panggulmito ningulu nami. Patuk pangomoan dia akan nomor 33 nomor rengge-rengge supir pegawai negeri pegawai swasta doho dia petahena diula songoninang ibu rumah tangga, nangaka nama tua, lansia, nama balu. Do sude tahe nangaka dadanak. Ibaga sa pos ni roha mahami mangulahon ulaw nami ay rap dohot todo hami. Atong martua mahami, jala marlasi roha mahami, lumobi marolo-polo mahami, ala ho napunahami, jala ho Tuhan nami, ho uluan nami, si ihutonan nami saliling mangulu. Asiroham di dongan nami na marukil, parguguy na sida.
Dumobi di keluarga ni Naposom Padita Arjunsa, Dohot Inang di nama rujung ngolu si Matuana Sida dari Nasalpo. Saya homa nama masu-masu keluarga maparguguhon na sida tarapul mana sida. Jala sudeta hiya kana marukil pe lehon maapul-apul nagale lehot gugo namarsahit lehon hahipangson. Marhite Kristus Yesus tangi hom mapangiduan nami. Amin. Marede mahitam kuhut mata pasahat peliata. Amen.
masuk mahita tu acara paborhato padita fungsional dohot mangojakon diakones fungsional HKBP Resort Cijantungon. Marede mahita sian buku de nomor 807. Amanginang saunari naing paborhatot tama sian HKBP Resort Cijantungon ima Padita Arjunsah Bangkit Tuah Mantapu Bolon gabe Padita fungsional HKBP Resort Kayumas Distrik Walu DKI Jakarta hobartu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP alanii tabigi majolo di jahahon surat keputusan ketetapan ni Eporus taringot tu perpidaan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 294 garing PDT garing SK garing 05 garing 2026 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu dengan doa memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Arjunsah Bangkit Tuah Mantapu Bolon Sarjana Teologi tanggal lahir 30 September 1988, jabatan dahulu pendeta fungsional HKBP Resort Cijantung terhitung mulai 1 Juni 2026 menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Kayumas, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan A, menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online di setiap saat di semua aras pelayanan di distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Dan salinan surat keputusan disampaikan kepada yang berkepentingan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 28 Mei 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dan distempel. Hamu amang Padita Arjunsah Bangkit Tuah Mantapu Bolon. Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan Eporus taringo tu parpidda muna
tu ulaon na baru. Alani paporhaton nami mahamu sian resoton. Au mewakili Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Atas goar ni pimpinan HKBP, hupaborhat mahamu tu ulaon pakubasion na baru. Di bagasan goar ni debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia. Di pasu-pasu, didongani, jala di pargugoi Tuhan debata mahamu, lau mangulahon ulaon na pinasahat na Tuhamu. Amin. Martang yang mahita. Mauliate marohanami diho ali Tuhan debata di sude dengan basam dohot asini roham, na toktong mangaramuti pardalanan ningulunami nang huriam. Tarlumobi ma na manugunugu na posom, padita Arjun sah bangkit tuah mantampu bolon, makubasi huriam HKBP Resort Cijantungon. Pasu-pasu ma nasa pakubasyon na sida nasailaon, asa marparbue na dinggan tujuluanon, di tonga-tonga ni huriam, bahen lasti roha di hami, tarlumubi bahen hasangapod di guarmu na badiai. Marhite-hite guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Raja ni huriai, jalo matang yang namion. Amin. Masuk mahita tu acara na mangujakon, marede mahita buku de nomor 467. Amu amanginang ruas dohot parhalado di HKBP Resort Cijantungon, sadarion ojak konoma diakones fungsional HKBP Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakartaon. Ima inang diakones Dewi Sartika Burusi Manukalit, hobartu surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Atong tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP, taringot tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 20 garing Diakones garing SK garing 04 garing 2026 Epuru Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PR Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu dengan doa, memutuskan dan menetapkan nama Diakones Dewi Sartika Simanungkalit, tanggal lahir 26 Mei 1988, jabatan dahulu pimpinan jemaat HKBP Barimbing, Resort Simare-Mare, terhitung mulai 1 Mei 2026 menjadi Diakones HKBP Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, dengan ketentuan menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balaan jo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balaan jo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online di setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya.
Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang berkepentingan. Ditetapkan di Pihak Raja Tarutung pada tanggal 14 April 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Dr. Victor Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani dan di-stempel. Hamu inang Diakones Dewi Sartika, Gurus Manukalit, nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP, hobartu aturan doho peraturan HKBP. Atong namanukum maaw nuaing tuhamu di jolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huria, jalan apuna Huriai, dohot di jolo ni akadongan na dison. Naolo dohamu memilihut dirimuna, mangaraduti ulaoni, hobartu aturan doho peraturan ni HKBP, naung binigi munay. Hamu inang Diakones Dewi Sartika, Boru Simanukalit, au mewakili Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, atas goar pimpinan HKBP, huojak komahamu gabe Diakones fungsional HKBP Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakarta on, di bagasan goar ni debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di Parbadia, sai di dongani, diramoti, jala dipergugui mahamu mangulahon ulaoni, asa marsangap goarna, marhite-hite pakubasyom muna. Amin. Hamu amanginang ruas doho parhalado ni Huria ni Tuhan Yesus na di HKBP Resort Cijantungon, Jako kamuma inang Diakones Dewi Sartika Simanukalit di bagasan Yesus Kristus uluni Huriai, tangiakon jala urupi hamu manasida, asa majadi ulaun nasida di tonga-tonga ni resoton. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalana puna Huriai. Mau liate marohanami Tuho jala pujion nami guarmu. Aidang di paloaso Huriami somar parmahan. Alai sai di babakit hodo akan aposom naburju jala naolo suruomu mamaritahon hatam. Nunga di paojak ho Diakones Dewi Sartika Simanungkalit gabe Diakones fungsional HKBP Resort Cijantungon, asi maroham, lehom matod dimna badiai, parsahalai, jala parbisuhi, asa polin baritam nauli di baritahon, lehon dohot hahipason, hagugoon, dohot hiras ni roha, mangaraduti sudi ulaon di resoton. Amin. Udul mahamu. Amanginang sahak mahita tu nama dok hata, ina sahak mano perjulu hata pertandingan, sian amang tapubulun, doh keluarga, baru hata patujulu sian inang Diakones doh keluarga, na patuluho sahala utusan sian ruas, na niwakilan ni amang Sihite sian wiksada, paupaton sahala utusa sia perhalado na pinasaha ni amang situa kasinaga, na perpudian non mewakili amang preses. Partikian 7 loma amang. Cek. Hora samanginang,
dan juga kakak, adik yang hadir di acara Paberhaton kami. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa karena kita masih diberikan kesehatan, waktu, demikian juga tempat ibadah yang boleh aman, nyaman, dengan fasilitas yang luar biasa. Itu harus kita patut syukuri ya Manginang, di tengah mungkin banyak gereja yang belum bisa menikmati seperti kita. Ini adalah di hari kami Paberhaton. Pertama-tama mengucapkan juga terima kasih kepada Amang Sekdis, Amang Pendeta Simanjuntak dan Inang, demikian juga kepada Amang Pendeta Sirait dan kakak, demikian juga kepada Amang Inang Pendeta Inang Mega, Siagian, demikian juga Amang Frans, Simanjuntak, Amang calon pendeta Kevin, Canturi, demikian juga kepada Amang Pendeta Amsal dan Inang, demikian juga ada di sini hadir Inang MP dari Taman Mini, terima kasih Inang telah hadir. Demikian juga kepada Sintua, Amang dan Inang Sintua Parhalado dan keluarga. Demikian juga yang hadir di sini ada Bapak Tua, Mak Tua, Bou dan udaknya Grace yang hadir. Juga ada Bapak Tonga dan Tonga keluarga yang hadir dari Cikarang, terima kasih telah datang. Demikian juga kepada guru-guru sekolah minggu, para remaja, adik-adik sekolah minggu, demikian juga seluruh Huria HKBP Cijantung, terima kasih. Demikian juga Inang Diakonis, Si Manungkali dan Amang yang telah datang untuk di Ojakon di HKBP Cijantung. Saya pribadi dan juga keluarga memohon minta maaf selama di HKBP Cijantung pastinya ada kata perbuatan yang tidak berkenan di hati Amang dan Inang. Mohon maaf dan mengucapkan terima kasih banyak buat setiap hal yang Inang memberikan, pertama doa atau apapun itu kepada keluarga kami. Tuhanlah yang memberikan berkat-berkat dan sukacita di tengah keluarga Amang dan Inang, dan setiap apapun menjadi pergumulan Amang dan Inang, Tuhan yang memberkati dan selalu berpengharapan di dalamnya. Tolong doakan kami Amang, Inang, kakak-kakak dan adik-adik semuanya di HKBP Kayumas nanti dalam pelayanannya. Tolong doakan kami, segala kesehatan kami, pelayanannya Amang Arjunsa, demikian juga sekolahnya Amang Arjunsa, dan tumbuh kembang baru kami Sophia Gresana Risa, supaya menjadi tumbuhan yang takut akan Tuhan, menjadi berkat buat sesama, yang bijaksana, menarik, dan kalau bisa Manginang masih menjaga silaturahmi kepada kami di HKBP Kayumas, masih bisa juga keep kontak dan tak putus doanya terhadap keluarga kami. Itu aja yang mungkin bisa saya sampaikan. Mungkin coba bilang Horas. Tidak. Horas marhita salhuna Manginang. Mulia temba di Tuhata boy mardala salhuna acara di napagujakon so ninang Paberhaton kami siana HKBP Cijantungon. Parjolo sahali madok mulia hami di Tuhan Yesus Kristus. Siala dirupi hami boy dengan perdalan nami di namulak di pikir-pikirin nasalpu syakuta saat di Jakarta di bagasan hai pasot jala selamat. Atik pe hari Rabu muse kotusam muse mula arong si urusan gudang dobe kena tading. Jadi tongma madok mulia hami di hala amang proses nami mewakili abang Pendeta Sakarias Majuta abang nami ate. So ninang di hala amang situa Seburian mewakili MPSD distrik. So ninang abang Pendeta Rasok nami abang Pendeta Sirait. Doh nang soni sudi ala amang doh dainang Parhalado. Doh keluarga saluhna. So ninang di hamuna amang inang ka senior nami nang soni hanggi boto nami Pendeta Amsal Sirait, Pendeta Amsal Pasaribu, Pendeta Frans Majutak, abang nami, doh Pendeta Mega Siagian Ibu nami, angin nami, so ini nang calo Pendeta
Kevin Siaturi, angginami, so ini nang amang padita MP Silitongan, narosyan HKBP Taman Mini. Mula tema di hamuna ng saluhuna manginang, sudia ka ruas ni Huriata HKBP Cijantungon, sudia mewakili kategorial, siya sekolah minggu, remaja, naposo, ama, ina, lansia, dohot JBK dete. So ini nang di hamu manginang, sudia ruas di Huriata HKBP Cijantungon, siya sada sa hatu week 20 tolu, diaspora. Tangyang muna mang, tongdo hari kotok kami, asa margogo kami makobasi mangula di Huriata di Inganan Nebaru HKBP Kayumas. Tongdo di Jakarta Timuron. Molorong tiki do kesempatan, bohi tarak marsaur muse, jaka di laun nyari, di jaka kesempatan na umuli. Jala, tongdo mangido kami tangyang muna, asa bohi lancar sudia ka studi nami di kesempatan na niliho di Huriata HKBP boy warhobas kami di DKI Jakarta asa boy dipakai sudah ke kesempatan on. So ninang musya manginang molo tumpe orang lebih 4,5 tahun makobasi kami di Huriata HKBP Cijantungon. Tutura sada naarga da odiau boy berkesempatan makobasi di distrik DKI Jakarta ATP di piga-piga 10 tahun nasalpu mula-mula di Sumatera Selatan, Bangka Belitung, Palembang, Jambi, Bengkulu, dohot Lampung, atar-atar si dope dohot di arah dulu Sanggulat dope kami makobasi alai di luas dope makobasi di son di DKI Jakarta asa taba bohal nami taba hamoron nami makobasi laho mamereng aka narikot siobason laho muse menambah bekal di kami dalam memperkenalkan kompleksnya pelayanan di HKBP secara umum HKBP Tanah Bulunon. Tong ma amang inang walau tumpe di luas dope kami makobasi di distrik DKI Jakarta tangyang muna dotong hubangi do kami asa bui lem mamora kami semakin kuat imannya, semakin tangguh dalam pelayanan dan semakin baik juga menjadi pendeta yang baik. Padita salak naposan di depan tanah burju, nah haposan dohot nabui hobas disalu na kaulau pakobason nami manang sa di hari pe, dohot manang sa dia pe kondisi aka parsuruan ni Tuhata marhite HKBP Pusat tuhami saluhuna. Jadi amang inang bui dope arong tikian non bui madokata hami rupani tabakajang mungkin moroson narira tapi cepek mate. Iya. Nah, song ini matong dia kena hoholong yami ate, molo dia kadukungan muna, amang inang saluhuna salilingon, tarlumubi ma, ate pesonari udokon ate, na Boru Wilson tapu bulun, dia kadukungan muna ate, boy melayani kami di DKI Jakarta, song ini dia ka studi seterusnya, tetap dukungannya inang na Boru asa tetap lebih mantap, lebih tangguh lagi pelayanan dari naposon ni Tuhat tahun imahami keluarga Padita Adjusa Tapu Bulun dohot inang dohot Sigris. Jadi molo gudang akan ahurang lobi amang inang aka pasal puhu pabayanan nami nang hata nami ate. Ulu sepata sauni gait manang herana candaan binaika persaro dia ka hata nami do dia kana asing rupani jala laos diopat 1,5 tahun orang lobi di HKBP Cijantungo kami makobasi pasti do kurang dope aka kontribusi manang aka pabayanan nami ala kebetulan memang fungsional dope kami jadi pola kurang kontribusi nami ate. Jadi laos tangya ko kamu mah marsogo taduan asal lebih berkontribusi dan lebih berdampak aka pelayanan-pelayanan di kedepan hari di HKBP ta nataholongon di HKBP Nabulunon. Amang inang mangido mapa mi ate molo arong aka pasal puhata nami nang aka pabayanan nami manang palanggusu kami manang pacueku kami duhamuna saluna dia ka parsaurata so nang dia ka dongan Padita dia ka bang nami boto nami saluna. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya dan sedalam-dalamnya jika kami beberapa dalam kesempatan selama melayani di HKBP Cijantung ini mungkin kami sadar atau tidak sadar melakukan hal-hal yang kilap atau hal-hal yang keliru atau mungkin hal-hal yang tidak sesuai atau tidak berkenan dengan hati kita masing-masing. Atarimara na buido honon nami amang inang, saya Tuhata ma nama mangaramoti do mandongani hita saluna. Selama melayani mahami di Inganan Nebaru di HKBP Kayumas,
jala horas-horas ma dihamuna saluna amang inang saluna HKBP Cijantungon, jala selamat melayani ma dihamu inang Diakones Burus Manukali total amang dok keluarga di son, saya sehat ma jala margogo mahamu nak kita saluna di uriata HKBP on. Horas ma dihita saluna, botima. Pinasaha ma tu inang Diakones do keluarga pasahaton hata perkenalan. Horas madihita saluhuna. Parjolo sahali tamado hita madok moliati tu debata. Alabo hita marhangoluan marhahipason sahatu bagasan tikion. Nahu parsanga pihami ima amang sedis amang 5 juta rabdohot ina. Nahu parsanga pihami amang padita resot amang sirait rabdohot ina. Nahu parsanga pihami dongan nami pangula nagotiki di huriata HKBP Cijantungon. Nang songoni nahu parsanga pihami saluhuna parhalado ni huriata amang nami do inang nami. Nang nahu parsanga pihami saluhuna ruas ni huria HKBP Resort Cijantungon. Nang songoni nahu parsanga pihami inang Opung Joshua boru Tampubolo dot amang Wilson Sitorus ala salelingon di huria hatubuan ni inang Opung Joshua dohami makobasi ima di HKBP Baribing. Alani jongjong dohami di son amang inang laho patadahod diri alanunga diojak ko behami di huriata HKBP Resort Cijantungon makobasi. Alani patadaw kay madiri nami ya hami margoar Diakones Dewi Sartika boru Simanukalit jala amang namang alap hami amang marga Situmorang jala di basa-basa debata di hami sada danak boru jala kalasono ma nuaing. Jala inang pangitubu boru silaban. Jala simatua nami simatua boru manalu. Jala adorang sotu huriata HKBP Cijantungo kami makobasi mahami di huria HKBP Baribing Resort Simaremare Distrik Opa Toba. Alani songoni maju akamanginang partinadan nami tuhita. Naboy do muse rap masitada kita marhite aka parsorata nang marhite aka ulaw pakobasion di tonga-tonga ni huriata HKBP Resort Cijantungon. Songoni ma naboy pasatami horas madihita saluhuna. Saha mewakili ruas ni huriata amang M Sihite. Sia juluma amang. Shalom. Horas madihita saluhuna. Tinitik sanggar main nabain huru-huruan. Babokku mamargakku asataboto pertuturan. Au marga sihite nadong sian wek sada mewakili wek sada 1 wek 20 diaspora na adong di huria HKBP Cijantungon. Dihamu damang dainang nahu haholongi hami. Didokon na tua-tua samarsada hita mangulahon ulaon hasadaon na pinatupan ni huria di huriata HKBP Cijantungon. Amang inang nahu hormati hami ima amang Narosian Distrik Dohot Rebongan. Nahu hormati hami amang pendeta resort, amang sirait beserta keluarga, nang songonima pendeta fungsional, amang Pasaribu, amang Simanjuntak, nang songoni amang Tampubolon, tardumobi nang inang Borusiagian.
Tarlumobi ma dihamuna dongan nami na adong sian uek sada saha tu uek 27. Amang inang tarlumobi ma dohonon nami saotik hata tu amang pendeta tapubolon 4 tahun 6 bulan hamu amang makubesi di Huria HKBP si Jantungon las dorohan nami jala masih haholongan dohita alai nunga songoni keputusan amang sian Huria tanah boloni na ikom merpida-pida dohamuna sian Huria na asing tu Huria na asing use alani amang dohonon nami mah selamat bertugas mahamu di pelayanan muna di Kayu Mas. Aidang sedia daun memang sian hutat tahun ni tongdo di Jakarta Timur. Sudi mahami martangiang tua mata nomor 2 di bata margugo madamang mangulahon tohonan di san. Asa marsangap tuhata di bata. Nang songonima di inang diakonis Boro si manukalit rohamu madapoton hami inang tu huriaon napos dorohan nami nasa gogo dohot nasa kimuna liano muna rohamuna lau paturehon dohot makubesi Huria HKBP si Jantungon alani dang pola gajang dohonokku Tuhan ma nama dongani hamuna dinabor hatamu tu Kayu Mas Tuhan ma totong na mangalian gogo diho inang boris manukalit lau mangulahon tohonani di Huria HKBP si Jantungon jadi mulutung songonipe naboi hupasahat tami sudi mahami nam au mana mewakili sian ruas na adong di uek sada satu uek 20 asa di dokon na tua mah sada main na silopa gadong 2 ma silopa puli molo tumpe au na makatahon alai sudi mahita dapotan uli Tuhan memberkati boleh hati amang. Inasaha matuna mewakili parhadaro molotung adong akasi bahasa haton di soma tikina. Horas madihita sa luna. Tudong parhalado molotong api makatahon dos marhata teh. Nahormati hami amanami padita dohot donga situan Asia distrik. Amanami padita resort, amanami nanami padita fungsional di HKBP si Jantung, donga parhalado. Sudi mahita ruas ni HKBP si Jantung, amanami nanami nabo subulung doho remaja juga yang hadir pada saat ini. Mulai tema di Tuhata, mulai tema di Tasalukna di Parsaurata di Mingguta Sadarion. Talimbuwi may tutu di naong di Patupa uluan ni Huriata. Ima paborhaton amang padida dohot mangujakon inang diakones di Huriaton. Tu amang padita Arjun Shah Bangkit Tuahman Tampubulun. Jenggo guarina gajang domang. Jadi saya gajang mak kepelayanan akala seroha ditinggal kamu di Huriaon nang di Huria naik dapat munabe. Jadi harus ditiki pesta gotilon di baik kuis. Siapa yang bisa menyebutkan nama pendeta Tapumbolo lengkap inna marang sada dengan nama boto. Au sadiri daku boto tikisi. Ima amang padita Arjun Shah Bangkit Tuahman Tambubolon. Jadi amang do inang pedison ba muliate ma di pelayanan muna na opat 1 tahun nun. Berdala do denggan jalan masalah rohanami saluna parhalado nang
ruas pe. Jadi molo hu paruhau namang selaku padita na tenang, kalem, sabar. Molo tungarung pe kapakata yon akhirnya agak tegang, enggak mangotong do tenang, senyum. Jadi masih ringga dia ke pelayanan doa ke persauran. Jadi amang molo tupid DP hamu tu kayu mas. Terlalu mobil so nyaman nakingan di DKI Jakarta DP. Jalan Jakarta Timur Muse, jorok DP kita. Jalan puji Tuhan mak. Informasi na bagi kami sebelumnya tu Kalimantan. Alai dalam hal tugas belajar, disetujui uluata gabi di Jakarta. Jadi mulai tema, bahasa ringgama pelayanan muna di Huria Kayu Mas, jala merutung tugas belajar pehamu, saya lancar-lancar masuk di amang. Merutung S2 pe S2 non, las marohanami tong disi. Ale menung dapat tamu S2 menang S2 non, Roma matong tuhuriat tahun paturuhon. Hatan debata merite-hite persekolahan na guru hamuna. Ada tong mang goi merite-hite akka pangatur honi ulun huria mamangate mulai. Jadi mulai tema, jadi mulai kami perhalado HKBP Jantung naking siar ruas nunga bahami petong dang suadong dia kapar saurata selama opak 1 tahun non akan nahurang pas akan nahurang rubi dia kapar sermonan dia kapar mingguon telumubi dia ke pakateuta sipata dikator. Di sipata dikator kita olo terlalu bebas makatai. Sipata sehera dong asituan ya tong. Tapi amanai padita alai alani tabunya kapar saurata ba tongdom dengan perasaan manang persaurata si ganupari. Ale morutung pedong amang nang dinang pedison nahurang lubi sian hami pahalado ba mapo kamu bisa bagas rohamuna jala kana dingganima buat kamu tu HKBP Kayu Mas. So ni manang di inang diakonis Dewi Sartika Buru Simanung Kalit. Jadi mulu goar Dewi Sartika ini nang tasongan agorna terkenal don termasuk di negara on. Jadi yang dia marhite-hite agora muna na terkenal matong akka pelayanan muna di huriat tahun. Merutung pe 3 tahun kamu di son. Posrohan nami masai denggado pelayanan muna ano dison. Alana molo au mamikir molo au nga 26 tahun situ edison. Jadi hiraud do pe di HKBP Jantung pangula diakonis. Jadi masalah seroha tentu sangat berdampak dari itu ke pelayanan terlalu bijak kapungan ina doa kapungan nasing doa ke pelayanan di Huriaton. Di Huriaton gudang do pelayanan inang. Nah di Huriaton kapungan kategori termasuk di luar. Tu luar doa ke pelayanan pertanian termasuk doa ke nomor 2 nomor sahid doa ke nasing. Nah jadi posrohan nami masai martabah ma lasin roha di Huriaton. Mulai di Huriaton dikumandangkan amang padita resokdo padita sirait HKBP Jantung Marpuratak. Jadi sang dia di kehadiran muna selaku diakonis di Huriaton. Semoga HKBP Jantung semakin marpuratak. Ini panggilan nami enang. Jala mulai kami sejatungon ruas akan burjudo kami jala menurut tuak kepelayan. Molo alanya kepelayanan do menurut do kami dia hamu akka gembala-gembala akka hamba Tuhan dari tempat to di HKBP Jantungon naking dites amata sekdisido padita Sakarias Simajuntak jongjong mahiten na jongjong kita sudi kan nah artinya menurut kita molo dia kepelayanan atung sura majah epistel jongjong mahiten na jongjong sudi ruason jita soni marupani menurut tuak pelayanan. Jadi malu semua dia pe pelayanan munan non inang di Huriaton na radido kami laho mangihuton hamu. Jadi semua nima tuamang padita tabulun do inang di bahasa Tikion merhite-hite mingguta di Huriaon papor hatohan hamu tu pelayanan muna naib baru horas jala sehat-sehat hamu kami pe horas jala sehat-sehat ma. Duduk nanti tua, asa mangerbangin na bunga-bunga, mangerbang di manugok ni hari, horas jala sehat mahamotong di pelayanan baru, horas jala sehat ma nang dihami.
Atong Roma Hai Parhalado, pawarhato kamu, mewakili Parhalado Huria, asa mangarade mahmu. Dia manami padita tapu bulun nang inang dison keluarga matahe salinai dohonon nami mewakili ruas selamat melayani mamang di tempat pelayanan baru di Kayu Mas jala mewakili ruas nang Parhaladu saluhut na tong dohonon nami uhamole teo kami ma saluhut na pelayanan muna salilingon 4 tahun ono bulan nanti emang opak manang opat 1,5 tahun orang lebih di pelayanan munai tentu tung mace gudang dui marurat marparbui masalut na pelayanan munai emang di songon ujud ni hamoletio ni huriatta pasaton nami ma nang cendramata tuhamu songoni nang apresiasi pelayanan bulan Juli dohot amplop apresiasi na tapapungu lewat kantong 2B dohot 3 bulan gaji abang sesuai dohot nata sepakati jadi tung sedia pe isi nawang otik susadia Tuhan Dewa Tama namanggu kipas pasuna dengan ma dipakai ala amang dot inang ate. Napar pudima pinasaha matu namawakili amang preses na niuluhon ni amang pendeta Zakarias 5 juta. Oras mamang inang namaduku majo ailas dorohamu na pida mang padita Arjun saon. Dao jedang las rohamu na paborhaton. Siwa namai padita nami. Iya, manang awape las manang asolas na pasti ngaibe SK ditutuh Tuhani di HKBP Sola Gracia Kayu Mas. Langa dong nasala inganani. Alaman ang di dia pihita miedo tuhatai. Dan mangihut anggo secara lokasi memang rap di Jakarta Timur do alai tetap do ikon beradaptasi ala berbeda do tong suasana di san do di son. Lumobi di Hurion mangihut data sampai 1.600 jiwa, kakak 1.600 kakak, 5.500 jiwa, batu tu bahira sapartulu nama HKBP Resort Kayu Mas ay sekitar 476 kakak do anggo HKBP Resort Kayu Mas. Alani ngaguin lebih mengembangkan diri. Lumobi marhite studi doho takkan asing, doho patupahon akan nauli di tempatnya baru. Alani selama makobasi mah dengan ande baru rap doho inang, margogo mahamu jala batarapul mahamu tong. Ate lumobi nang borsi tonga di parmodengin atuai di minggu nasalpo. Lalu selamat datang matu inang diakones. Hubegedo memang baritamu na di HKBP Baribing luar biasa. Itu kan luar biasa do barita lumobi didukung Museen Asia Jakarta nopung Joshua luar biasa paku basyomuna di san alani baik kamu matong nadinggan songon nabinai muna di HKBP Baribing di son dan tentunya butuh adaptasi yang luar biasa karena berbeda suasananya berbeda budayanya berbeda situasinya lumobi dari segi jumlah jemaatnya ngawalo gawe tarok tohon anu ninang Dewi Sartika on di son.
Aitor 5.600 jiwa si berengona. Taku boto dok sebel gani hurion naing kakabi baribing. Walau ditiki marzamita rana marminggu rahira 200 tu 250 halak gote. HP no segel marminggu no di sono apalagi di Natal lo tas tu pul sudah satu halaman do tu dia. Suatu pingsan pada inang bidi inang dia koneksona non. Alani pergugui hamu ma urubi hamu ma alai inang ala pimpinan jemaat do hamu di san ingok ma anggo di son pimpinata pada resort do. Jadi kono do nang hamu tu pada resort asa sahur do sude ulaoni jalalam tu dengan na kapakobasion di tonga-tonga ni resorton di barita nama asa sadarion naung uli dengan acara pangujak kono doho paborhato namanginang pabaw nami moto mang preses ala ulido pabahemuna tu paditata jala ulido nang pajak kono muna tu inang diakones asa gabe barita naulimon nang tu ganup huria na adong di distrikon songonima porhotnya kaparsaoran nadinggan gabe lao majako doho paborhato pe tutu di bagasan Lasdi Roha jala di bagasan olop-olop na siya tuhata alani say toktong matangnya aku kamuna aka pangulan agok tiki di resoton asaboy di patupa aka nadinggan tu joloan nyari. Jadi ima si pabotohon nami na pasti nakingani 20 tolu week inang diakones siap-siap makan yang bergizi dan bervitamin supaya tetap sehat. Jala kategorial pesek gudang di son. Kategorial ama ina naposo remaja penaking gudang naik habis ajaran ni remaja naking do sekolah minggu penaking kubege sekitar 700 orang anak-anak sekolah minggu. Alani memang harus benar-benar fit, tidak boleh sakit di sini. Ima. Tidak boleh dilarang sakit. Ina mana kan alani gudang ni ulaun pakubasioni alai pos marohamuna perguguan ni saluhu ruas ni huriodo hita saluhutna. Horas madi hita. Noaing tatutuk ma carata marede mahita sian bukuede nomor 724 padita Arjunsa tujolum mahita. Laus jongjong mahita amanginang. Ali de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon nadinggan, dohot nasa uli bansa na mauliutus. Upasahat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may, gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaommu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portipion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami,
unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu Madihita. Selamat hari Minggu. Cepat. Oke. Ayo. Ayo. Tuaka udangan bodoh hita tinggal di ngalanon ay di huriodo acara tak. Roma hita tujuh lo tajalang mamak padita. Tajalang mamak padita tak. Nasa hurion, ati adong neng majalang amang paditata do yang dia konesta.